Buenas noches, mi nombre es David Mendoza Cardoso, soy estudiante de la carrera de Administración de Seguridad y Salud en el Trabajo de la Corporación Universitaria Minuto de Dios. El día de hoy vamos a hablar sobre la adopción de mascotas como un compromiso de por vida. Las mascotas se han convertido en un miembro fundamental de nuestras familias, un miembro más de cada una de ellas, ya que cada día son más valoradas y más respetadas. Pues más allá de brindar diversión, nos brindan una gran compañía. Su presencia tiene un impacto positivo en la salud mental y física de cada uno de nuestros integrantes, ya que hace que la calidad de vida mejore y el bienestar aumente. Según una encuesta del Departamento Administrativo Nacional de Estadística DANE, de hace unos años, en la actualidad se ha incrementado el número de mascotas en los hogares en un 60%. Eso quiere decir que pasan de más de 2 millones de mascotas en los hogares. La presencia de gatos y otros animales, gatos, perros y otros animales de compañía es determinante en los estados de ánimo de las personas. Se ha demostrado que tener mascotas es un gran remedio contra la depresión porque su compañía aumenta la sensación de seguridad y de protección. Adicional, los beneficios no son solamente emocionales. Tener una mascota puede ayudar a prevenir diferentes dolencias físicas, como lo son evitar ataques cardíacos, como lo son el prevenir enfermedades cardiovasculares. Es más, el impacto de los animales en la vida de los seres humanos es tan positivo que incluso muchos programas de salud en varios países han empezado a incluir las mascotas en estas terapias. Aparte de los perros lazarillo, pues que ya ayudan a las personas que no pueden ver, son ciegos. Son los perros que están entrenados para hacer compañía a los niños y a los ancianos. Pero bueno, a continuación les voy a dar unos tips básicos de cuidados de nuestras mascotas, ¿sí? El primero es elegir la mascota y la llegada a casa. Es fundamental a la hora de adquirir alguna mascota que uno podamos eh, brindarle tiempo y segundo que sea un animal de compañía que se adapte a nuestro hogar. El segundo es la alimentación. La alimentación debe ser una alimentación balanceada, tratar de no darles alimentos crudos, como lo son, digamos, carne cruda, pollo crudo, ya que estos son fuentes de parásitos y puede afectar la salud de nuestros peludos. La higiene. Es necesario en los perros por lo menos bañarlos una vez al mes y si es posible cepillarlos por lo menos una vez al día o hacerlo varias veces en la semana, ¿sí? Para evitar, uno, la presencia de pulgas, dos, la caída constante de cabellos y tres, el incremento, digamos, de plaques, de pulgas o garrapatas. La educación. La educación es fundamental, ya que nos conviene educarlo, ya que nuestro perro va a convivir con otros integrantes de la familia. Muchas veces hay niños, por lo cual es importante tener que tenga claro su lugar dentro de nuestra familia. El ciclo sexual y la esterilización. Lo más sano para los perros y para evitar, digamos, un problema gigante que son las camadas inesperadas, es que hacer la esterilización a las perritas, ¿sí? Ya que uno previene enfermedades y dos, como dije anteriormente, previene camadas no deseadas. Sexto, las visitas al veterinario. Es importante programar nuestras visitas al veterinario por lo menos una vez al año para que uno se cumpla el esquema de vacunas según los veterinarios y dos, pues para hacer un chequeo y para evitar algún tipo de enfermedad, sobre todo ya en nuestros perros que son de edad avanzada. Y lo último, lo más importante, el ejercicio físico, ya que nuestras mascotas a la hora de hacer ejercicio periódicamente nos ayuda, uno, a nosotros a nuestra salud y dos, los ayuda a ellos a mantener su peso y segundo, a que tengan una vida activa, lo cual les va a ayudar muchísimo en nuestro hogar. Los tips que les acabé de dar anteriormente nos sirven mucho pues, para proteger nuestras mascotas y para que su vida sea mucho más placentera y mucho más duradera.
Bueno, ahora vamos a hablar de una problemática la cual afecta al mundo, que es la problemática de los perros callejeros. Los perros callejeros, pues como le dice su nombre, son perros que no cuentan con un hogar y viven en estado de calle. Se estima que alrededor del mundo el 70% de la población canina vive en la calle. ¿Sí? Pues, esto resulta de la cría no controlada y de la negligencia humana, como dije anteriormente, por uno, no esterilizar nuestros perros y dos, por no tener un control o gubernamental o regional sobre esto, ya que pues digamos esto trae problemas, uno de salud, dos socioeconómicos, tres políticos. Esta población ha venido aumentando ya que los perros callejeros, o sea, han aumentado por uno, por el abandono de nuestros perros, por no ser responsables, por darnos cuenta de que tenemos que alimentarlos, bañarlos, educarlos, o cuando cambian de domicilio muchas veces prefieren abandonar las mascotas en vez de llevárselas. Otro factor fundamental es el factor económico, ¿sí? El, otra que sucede mucho es cuando se van de vacaciones prefieren abandonarlos que dejarlos en un lugar de paso o en una guardería, porque presentan molestias en el vecindario, ya que hay razas de perros o otros animales de compañía, los cuales hacen bastantes ruidos, o compran cachorros porque son bonitos, pero crecen, se envejecen, se enferman y prefieren abandonarlos. Hoy en día, digamos actualmente en la ciudad de Bogotá, contamos con cientos de fundaciones y refugios para animales que dedican su vida al rescate de perros y gatos en condición de calle. Su labor consiste en asistir a los animales que necesiten de una ayuda médica, los recuperan y luego los ponen en adopción para que sean acogidos por una familia que les brinde condiciones óptimas de vida. ¿Sí? Adoptar nos cambia la vida no tanto de los animales, sino nos cambia nuestra vida, ya que nos dan mucho amor y ellos nos lo agradecen. Entonces, cuando demos ese amor y ese cariño, nos van a retribuir de manera igual, de estos peludos. Digamos que la época en la que más se presentan abandonos es en el mes de diciembre. ¿Por qué? Porque la gente, uno, se va de viaje, dos, cambia de domicilio, tres, hay muchas personas que digamos quedan en embarazo y lo que prefieren es botar los perros, abandonar los perros. Y bueno, hay un fin de excusas las cuales utilizan las personas para abandonar. Algo importante también para mencionar es el desconocimiento, ¿sí? Por eso, el desconocimiento de nuestros animales es fundamental cuando los botan a la calle. Digamos, en esta imagen vemos diferentes fundaciones, la mayoría de la ciudad de Bogotá, los cuales ayudan de manera gigantesca a nuestros peludos y les dan una segunda oportunidad de vida. Un consejo que damos a las personas, o un consejo que se le puede dar a las personas, es que no solo los cachorros pueden formar un vínculo emocional con las personas, los perros adultos también pueden hacerlo. Incluso los perros adultos, ya por su experiencia, por lo que han vivido, son más responsables, son un poco más educados, un poco más limpios y le dan una segunda oportunidad, le dan una vejez digna a nuestros perros. Perdón. Hoy en día la gente prefiere comprar mascotas en un criadero, en una tienda de mascotas, ya que piensan que le están haciendo un favor al animal, pero al contrario, detrás de ellos se esconde una realidad comercial que seguirá continua generando beneficios a estas personas, pero se trata de una cadena de maltrato animal que conlleva un sacrificio de muchos ejemplares que no se pueden vender. Uno, porque nacen con algún tipo de enfermedad, dos, porque no los pueden cruzar entre razas y eso les genera a ellos pérdidas y ellos no van a perder, simplemente los sacrifican. Ya para finalizar, debemos fomentar la adopción, la esterilización de nuestros perros para uno controlar un problema de sobrepoblación canina y felina en las ciudades y segundo, adoptemos. El adoptar nos cambia la vida, el adoptarle una segunda oportunidad a nuestros perros o a nuestros gatos.
lo cual, pues, uno, se evita el maltrato animal, dos, tener conciencia y tres, vamos a ayudar a nuestros peludos. Ya para finalizar, recordemos que creemos en la vida, el bienestar animal y el amor que le puede brindar una familia y un animal de compañía. Así que recuerden, no compren, adopten, da una segunda oportunidad a un perro, si es un perro adulto, mucho mejor. Espero que este video haya sido de su agrado. Muchas gracias, feliz noche, que esté muy bien.